Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыд ӕххӕст цӕуы ацы азы инвестпрограммӕ? Хицауады сӕрдары хӕслӕвӕрдтӕ сӕрмагонд штабы рабадты. Вирусон инфекцитӕй хи бахъахъхъӕнын нӕ республикӕмӕ ӕрластой гриппы ныхмӕ вакцинӕйы ног парти. Фондзбонон ахуыры къуыри фыццагкъласонтӕн ахуырады министрады фӕндон. Куыд бандавдзӕн ацы ногдзинад ахуыры процессыл? Инвестпрограммӕмӕ хаст объектты куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд абон сӕрмагонд штабы рабадты. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕрсидт ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй азы фӕудмӕ куыстытӕ фӕуой кӕронмӕ. Рабадты уыд нӕ къорд дӕр. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд 2005 азы инвестицион программӕ хӕс кӕныны фӕдыл штабы рабадт. Арӕзтад архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Цоциты Зар банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг сисгӕ 2005 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куысттӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Иуӕй-иу объектты куысттӕ ӕнӕхъӕнӕй баконд ӕрцыдысты, иннӕты та арӕзтады процесс цӕуы активон темптӕй. Горӕты уынгты арӕзтадыл куыст дӕр фӕрӕвдздӕр. Фарастон, Маяковский, я думаю, в ближайшее время он как-то технические решения примет с этой ливневой канализацией. Рабадты хайадисджытӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕг ӕппӕт объектты арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый фӕдыл. Кӕронбӕттӕны хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕрсидт арӕзтадон процессы ӕппӕт хайадисджытӕм, цӕмӕй афоныл сыххӕст кӕной ацы азы бакӕнинаг куыстытӕ иууылдӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы объекттӕ цӕуы, уыдон хъуамӕ фӕлӕууой бирӕ астӕумӕ гӕсгӕ алкӕцы подрядон организацийӕ дӕр домынц, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здахой бакӕнгӕ куысты гъӕдмӕ. Махӕн фӕрӕдийыны бар нӕй, банысан кодта Джусойты Константин. Коцты Зӕринӕ Костаида информаци рагъды абон. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад лӕвӕрд цӕуы ӕргомӕй ӕмӕ закъоны бындурыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы ӕмбӕстагдзинады фӕдыл къамис. Ацы фарсты фӕдыл хицӕн телеграм-каналты апарахат ӕнӕбындур информаци, ома фӕсарӕйнаг ӕмбӕстагӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паспорт. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы информаци здӕхт у не хсӕнад ӕмӕ паддзахадон институттыл, стӕй иумиагӕй нӕ республикӕйыл хахуыр кӕнынмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй факттӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ахӕм автортӕ хъуыды кӕнынц ӕрмӕст сӕхи политикон мотивтыл. Къамисы ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад лӕвӕрд ӕрцыд Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станиславы сиахс, кӕцы у Индийӕ рацӕугӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕйраджыдӕр ахъаз кӕны иммунитет сфидар кӕнынӕн. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц дохтыртӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрластой гриппы ныхмӕ вакцинӕйы ног парти. Медицинон кусджыты фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй вирусон низтӕ ма апарахат уой, уый тыххӕй хъӕуы рӕстӕгыл прививкӕ саразын. Ӕмӕ уӕд ницы хатт ахӕм карз нал вӕййы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ. Хуссар Ирыстонмӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕймӕгтӕн гриппы ныхмӕ ӕрластой нырыккон вакцинӕйы парти. Вакцинӕтӕ сты дыууӕ хуызы: сывӕллӕттӕн ӕхсӕз мӕйӕ уӕлӕмӕ гриппол ӕнӕ консерванттӕй ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн та совегрипп, уый дӕр у ӕнӕ консерванттӕй. Дохтыртӕ ныфс ӕвӕрынц, зӕгъгӕ, нырыккон вакцинӕтӕн адӕймаг фӕразы ӕнцонтӕй ӕмӕ ахъаз у иммунитет сфидар кӕнынӕн. Ежегодно вакцина разрабатывается на предварительно тот штамм, который ожидается. Срок годности вакцины бывает очень короткий. Это говорит о том, что из года в год эта вакцина не дублируется, она разрабатывается сначала. Если делать вакцинацию в коллективе, если иметь коллективный иммунитет, то вероятность заболевания, конечно, гораздо ниже. Медиктӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цалынмӕ сезонмӕ гӕсгӕ низтӕн апарахат сты, уӕдмӕ прививкӕ скӕнын, цӕмӕй организмӕн бантыса иммунитет сфидар кӕнын. Вакцинӕ гаранти нӕ дӕтты, цӕмӕй гриппӕй ма фӕрынчын уай, фӕлӕ рынчын схӕсдзӕн рогдӕрӕй ӕмӕ йын фӕкарздӕр уыдзӕн, банысан кодта Хӕныкъаты Ларисӕ. Практика показывает, что те люди, те дети, которые прививаются от гриппа вакциной против гриппа, они Могут заболеть. Стопроцентной гарантии того, что не заболеет человек, конечно, нет. Все зависит от вирусной нагрузки окружающих. Но болезнь проходит гораздо легче и гораздо быстрее человек идет на поправку. Иммунитет формируется, в принципе, по-разному, в зависимости от организма человека. Но если сейчас мы в середине сентября начнем, то у нас подъем заболевания приблизительно начинается в ноябре, в декабре и уже со следующего года, то мы четко успеваем. То есть у нас есть месяц-полтора, чтобы у наших граждан появился иммунитет против гриппа. Гриппы ныхмӕ вакцинӕимӕ ма иумӕ райстой сывӕллӕттӕн ӕндӕр вакцинӕтӕ дӕр, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы прививкӕты къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Мы получили еще вакцину для детей БЦЖ-М. Несколько месяцев этой вакцины у нас не было, и дети, выписываясь с родильного дома, они бывали не привиты. Мы можем обеспечить сейчас наших новорожденных детей этой вакциной. Также мы получили оральную вакцину против полиомиелита. Она делается только как пятая и шестая вакцинация, то есть вторая и третья ревакцинация – это на определенный возраст детей. Но родители, наверное, сами знают, кому показана эта вакцина, и хочу сообщить, что она у нас есть. Определенный период времени не было вакцины полиомиелита инактивированной, ИПВ, как у нас в народе говорят, прививка, которая делается в уколе. Теперь она у нас есть. Долго не было пентаксима. Мы достаточно давно его получили, работаем с этой вакциной. Вакцина против кори, паротита, краснухи имеется у нас в наличии как в моновакцине, то есть по одному, так и в вакцине комбинированной, называется Тривейт. Ахуыргӕнинӕгтӕн гриппы ныхмӕ прививкӕтӕ кӕндзысты скъолаты. Кӕд ӕмӕ басгӕрсты фӕстиуӕгӕн сывӕллонӕн гӕнӕн уа вакцинӕ скӕнын, уӕд ын ӕй дохтыр скӕндзӕн, кӕд ӕмӕ ныййарджытӕй сӕ иу йӕ къух бафысса разыдзинадыл, уӕд. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Фондзбонон ахуыры къуыри фыццагкъласонтӕн бакӕнын. Ахӕм фӕндон рахаста ахуырады министрад. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры психикон ӕмӕ физикон ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын, стӕй ахуыры процессыл ӕрцахуыр уӕвынӕн. Ацы фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой специалисттӕ дӕр. А ты по коробу поскреби, по мутику помети и скребешь колобок. Фыццаг классмӕ чи бацӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн арӕх зын вӕййы ахуыры процессыл ӕрцахуыр. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахуыры фыццаг азы ахсджиаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ тынг ма фӕллайой, улӕфынӕн сын хъӕуы рӕстӕг раттын, цӕмӕй цадӕггай ахуыры процессыл ӕрцахуырой. Растдӕр ацы аххосагмӕ гӕсгӕ ацы хуссарирыстойнаг фыццагкъласонтӕн баконд ӕрцыд фондзбонон ахуыры къуыри. Ацы ногдзинад ӕхсӕнады иухуызон нӕ райстой. Системӕйы фарсхӕсджыты ныфс ис, фондзбонон ахуыры къуыримӕ рахизын сывӕллӕттӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн ахуыры процессыл ӕнцондӕрӕй ӕрцахуырӕн. Для первоклашек это время адаптации, у них все новое, и ребенку сложно усидеть три урока, хотя максимально комфортные условия создаем для первоклашек. В отличие от других классов, уроки сокращаются на 30, до 30 минут. И вот, на мой взгляд, такая рабочая неделя, она позволит снизить умственную и физическую перенагрузку. И в целом это благотворно повлияет на самочувствие детей. Дети заняты секциями, репетиторами, поэтому времени на отдых и на восстановление у ребенка нет. Пятидневная рабочая неделя поможет восстановиться после секции, после учебной недели и с новыми силами в понедельник уже прийти полными сил узнавать что-то новое в школе. Ахуыргӕнджытӕ растыл нымайынц ацы ногдзинады, зӕгъынц, зӕгъгӕ, сывӕллӕттимӕ ссис ӕнцондӕр кусӕн, ӕрмӕг та бамбарынц хуыздӕр. Сывӕллӕттӕ фӕллайынц къаддӕр ӕмӕ хуыздӕр цымыдис кӕнынц предметтӕм, ӕвӕрццагӕй ӕндавы сӕ ӕнтыстытыл. Только-только выпорхнули из гнездышка, да, из садика. Вот они пришли в школу, вступили в класс, и для детей это важно очень, и как бы идет адаптация. С садика там же помягче, да, воспитывают детей, а здесь уже школа. Они вступили в мир знаний, и первый класс для них как бы они еще такие неусидчивые, они играть хотят. Обычно игрушки тоже приносят с собой. И вот я одобряю пятидневку, потому что дети пока устают. Они не столько воспринимают пока, значит, когда учитель им что-то говорит или что-то. Вот сегодня Фондзбонон ахуыры къуыри фадат ратдзӕн ӕрмӕст ӕрмӕг ӕнцондӕрӕй ӕмбарынӕн нӕ, фӕлӕ ма фыццагкъласонты психикон ӕмӕ физикон ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн дӕр, нымайы скъолайы психолог. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм сывӕллӕттӕн нырма сӕ бон нӕ вӕййы ӕппӕт уроктыл фӕбадын, ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндавы сӕ ӕнӕниздзинадыл. Каждой программы есть свои недостатки и плюсы, то есть минусы и плюсы. Также для, чтобы сделать школу пятидневной, есть плюсы и минусы. К плюсам я могу, как психолог, лично отнести то, что дети более психологически здоровые, здоровее будут. Потому что и те дети, которые отстают по каким-то причинам от школьной программы, они за 2 дня выходных могут устранить эти проблемы. То есть у них больше на это времени. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, фондзбонон ахуыры системӕмӕ рахизын у сывӕллӕтты нырыккон домӕнтӕн дзуапп ӕмӕ ахуырады гъӕдыл нӕ бандавдзӕн. Данная мера, она связана с необходимостью выполнения прямых требований СанПиН. Что это повлечет за собой? В плане учебных часов это повлечет за собой снижение учебной нагрузки с 24 до 22 часов в неделю. Что касается остальных классов, то тут решение школа правомочна принимать самостоятельно. Главное, чтобы при принятии этого решения учитывалась необходимость выполнения учебного плана. Надо понимать, что тут сталкиваются несколько обязательных факторов. Во-первых, требования СанПиН, во-вторых, необходимость выполнения учебного плана. Все наши действия, вся наша работа должны исходить из интересов обучающихся. Не думаю, что это как-то должно повлиять на качество образования. Да, у нас, как я уже сказал, произошло снижение с 24 до 22 часов, но школы пересмотрят свои учебные планы таким образом, чтобы это не повлекло за собой какие-то негативные последствия для учеников. Ацы ногдзинад хауы ӕрмӕст фыццагкъласонтӕм, иннӕ скъоладзаутӕ та ахуыр кӕндзысты ныронг куыд ахуыр кодтой, афтӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Рӕнхъон цӕттӕдзинад, фыццаг медицинон ӕххуыс, стӕй истори ӕмӕ культурӕйы къабазы сӕ зонындзинӕдтӕ. Нӕ республикӕйы 10 ахуырдзауы хайад райсдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон хъазт «Зарница-йы». Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сывӕллӕттимӕ куыстой инструктортӕ ӕмӕ уыдон сӕхи бацӕттӕ кодтой бындуронӕй. Мах дӕр сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанаимӕ. Ацы аз хӕстон-патриотон хъазт «Зарница-йы» хайад райсдзысты нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ. Ацы ӕппӕтуӕрӕсеон хъазты Хуссар Ирыстонӕй уыдзысты ӕртыккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Нам пришло приглашение от Общероссийского общественного государственного движения детей и молодежи «Движение первых», приглашение на финал военно-спортивной игры «Зарница», который пройдет в Волгоградской области в период с 15 до по 23 сентября. От Южной Осетии поедет команда зарничников школы номер 3 города Цхинвал. Это призеры республиканской нашей военно-спортивной игры «Зарница» в 2025 году. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй хуссарирыстойнаг командӕ уырдӕм кӕй цӕуы, уый у ахсджиаг къахдзӕф, цӕмӕй нӕ паддзахадты ӕвзонг фӕлтӕрты хсӕн ӕнгомдӕр кӕной хӕлардзинад ӕмӕ се хсӕн уа хъарм ӕмахастытӕ. Хъазты программӕйы ис ӕрмӕст спортивон ӕмӕ хӕстон дисциплинӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы истори ӕмӕ культурӕ арфдӕр базоныны фӕдыл мадзӕлттӕ. Подготовке к финалу игры команде помогают сотрудники Минобороны, МЧС, станции юных техников, ГТРК «Ир» оказывает нам содействие, за что вам большое спасибо. Ну и всем тем, кто помогает нашей команде. Хуссарирыстойнаг делегацийы сконды ис 10 скъоладзауы, уыдон сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы семӕ куыстой инструктортӕ. 15 числа мы выезжаем в Волгоград на финал «Зарницы». В команде нас будет 10 человек. С нами также поедет наш военрук Ибрагим Иналович и представитель Министерства образования. Зарницайы фӕлгӕтты хайадисджытӕ ерыс кӕндзысты ахӕм дисциплинӕты, куыд рӕнхъон цӕттӕдзинад, фыццаг медицинон ӕххуыс, стӕй истори ӕмӕ культурӕйы къабазы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисыныл. Сывӕллӕттӕ раарфӕ кодтой скъолайы разамынад ӕмӕ ахуырады министрадӕн, сӕхи равдисыны фадат сын кӕй фӕци, уый тыххӕй. Регионалон этапы чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн фадат уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕмвӕзадыл сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисынӕн. Зарницайы хъазтӕн йӕ сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕр цӕттӕ уа райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ, цӕмӕй зоной сӕ ӕмбӕстагон хӕстӕ, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы раз зоной сӕ хӕстӕ ӕмӕ хӕссой бӕрндзинад. Организатортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Зарница ацы аз хъуамӕ уа иууыл егъаудӕртӕй сӕ иу. Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зарина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Аивӕдты ӕхсӕрдзӕн. Цымыдисон поэтикон музыкалон изӕр та радон хатт ӕрбаиу кодта дыууӕ Ирыстоны аивадон архайджыты ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы раргом вӕййынц ног курдиӕттӕ ӕмӕ рауӕрӕхдӕр вӕййынц сфӕлдыстадон фадӕттӕ. Изӕрӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн курд дӕр. Дысон изӕр Цхинвалы уыд сфӕлдыстадон баиугонд аивӕдты ӕхсӕрдзӕны музыкалон-поэтикон изӕр. Мадзалы хайад райстой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг ӕвзонг автортӕ, поэттӕ, композитортӕ, хицӕн фӕдыздӕхӕнты музыкӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Баиугонды автор ӕмӕ изӕры бацӕттӕгӕнӕг Санахъоты Маринӕ банысан кодта ахӕм изӕрты нысаниуӕг. Ахӕм мадзӕлттӕй мах саразӕм уникалон атмосферӕ, цыран сиу вӕййынц традицион поэзи ӕмӕ нырыккон музыкӕ, банысан кодта уый. Цель «Водопада искусств» – это выявить новые имена, смотивировать к творчеству людей, потому что культура, как мы знаем, не имеет границ, не имеет нации, она объединяющая сила. И сейчас вы убедитесь, как русские, греки, осетины, совершенно других наций люди объединились в Осетии в одно такое пространство. Помимо этого, к нам приобщаются еще люди прикладного искусства. Вот сегодня нам продемонстрирует Татьяна Устаева, Ольга Балари свои работы. Аивӕдты ӕхсӕрдзӕн архайы ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы, кӕд уый бирӕ рӕстӕг нӕ, уӕддӕр ын бантыст ног курдиатджын адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ аивады архайджытӕ ӕрбаиу кӕнын. Йӕ курдиат чи раргом кодта ӕмӕ йӕ алыхуызон музыкалон фӕзуӕтты ӕнтыстджынӕй чи ӕвдисы, уыдон нымӕцы ис Бӕззаты Эдуард дӕр. Маринӕимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд мӕ аивады къахыл мӕнӕ лӕмбынӕг ныллӕууыдтӕн, ме уазал-иу дӕр руагътон мӕ къӕхтыл ӕмӕ афтӕ зӕгъон, чыбыр къахсӕфтӕ нӕ, фӕлӕ ма афтӕ сразӕнгард кодтон ӕмӕ стыр къахсӕфтӕ кӕнын. Бирӕ фестивалтӕм фӕсыдтӕн, уый фӕрцы ӕмӕ джы кӕмдӕр гран-притӕ дӕр хастон, кӕмдӕр лауреаттӕ сдӕн. Зарын фылдӕр кӕнын фысгӕ, фылдӕр куыд фыссӕг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕн. Бӕззаты Эдуард сыххӕст кодта йӕ зарджытӕй цалдӕры ӕмӕ иртӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Ды мӕнӕн дӕ бӕллицтӕ куы фӕжурыс, Уарзыс дӕ ӕндӕр лӕппуйы бамбӕрстон. Уый дӕ цӕтты ӕз дӕ хорз ӕмбал. Мадзалы хайадисджытӕ бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ахастой поэзи ӕмӕ аивады дунемӕ. Се хсӕн уыд фыссӕг Гаглойты Альбина дӕр. Ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ аив бакӕсынӕй раргом кодта йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы рыст. Он среди ночи внезапно проснулся. Рядом она еле слышно сопит. Так осторожно он к ней повернулся, словно святая вселенная спит. Он хочет сам быть ее одеялом, чтобы укрывать ее сердцем, душой. Хочет впервые он стать пьедесталом, самой надежной на свете стеной. Мадзалы хайадисджыты хсӕн уыд хӕрзӕвзонг, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг Санахъоты Эрислав. Уый сыххӕст кодта йӕ ног зарӕг. Ацы изӕр хорз фӕзуаты ссис хъӕппӕристыл ӕмӕ сфӕлдыстадон пълӕнттыл ӕрдзурынӕн ӕмӕ ног фадӕттӕ байгом кодта ӕвзонг курдиатджын адӕймӕгтӕн. Мадзал уагъд ӕрцыд арт фӕзуаты домы ӕмӕ ацы хъуыддаг изӕрӕн радта ноджы аивдӕр хуыз. Гобозты Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.